Salve família! Es manu Punga MC, pika dos pika! Antis di kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subir atenson di YouTube família. Osea meta é 10 mil subskritu li na nha kanal família. Ka bu skese di mete like, konpartilha i dexa bu subskrison tanbe família. I família ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu pamodi 2023 senas é pizadu família. Primeru vídiu di kanal, ta spera nhos ta kurti, nhos ta dexa kel like ao másimu família. Família si kel vídeo txiga li txiga 100 like 200 like 500 like família nu ben di 500 like 500 like pa tudu nhos ki é fã di Punga MC fitxadu ku Punga MC 500 like i muito obrigadu i nta konta ku nhos kel li é meta di 500 like ten presenti ku nhos família tanbe xa nen fala un kuza tanbe obrigadu pa tudu família obrigadu pa tudu nhos ki stivi presenti li. Na anu 2022 i nta spera nhos sta mas prezenti inda na anu 2023 familia. Kel é primeru vídiu. Nta spera ma nhos tudu nhos sta dretu, ma nhos tudu nhos sta kaminha na kaminhu dretu, ma nhos tudu nhos korason sta konfortadu i ma Deus ta da nhos kada bes mas estímulu pa nhos ser mas grandi na nhos tudu ki sta ta kunpanha es sena li, ki sta kunpanha es vídiu li, ki ta stadu ta kunpanha Punga MC. Obrigadu desdi já. Forsa, fogu, fé pa nos moku. Ki bon luta i bon vitória pa nos moku i ma nos tudu nu ta alkansa nos obijetivu, ma nos tudu nu ta ser algen na vida, ok? Kel-la ki é prinsipal i nu luta tudu dia pa nu konkista nos obijetivu i kada bês más pa nu ser bon pesoas i gratus pa tudu kel ki Deus ten stadu faze pa nos i pa nu luta kada bês más pa nu adikiri más, pa nu konkista más. Kel-la ki é nos obijetivu. Tudu jóvens di Kabu Verdi ki ta sunha ser algen na vida, nu luta, nu konkista, nu ta txiga la. Kaminhada ka fásil, má tanbê ka difísil, ok? Nu nton nu ben pa vídiu, nton pun MC ka ten ki ten rola más, ok? Nton gósi nu sta ben kumesa vídiu i strala, nhu sema pika dus pika, nunka disepsiona, nunka! Nton família, gósi li ki N kaba di labanta, má gósi ki N kaba di labanta, N txiga kaza seti óra, seis, sinku óra pa tel, N txiga N deta, nton N kaba di korda gósi li i N tive ki odja un post ki txoma-m txeu atenson i N ta ben partilha ku nhos u ki N atxa di kel post la. N ta ben fala ku nhos di sin sin. Nton, sima bu sabe, es engrada txeu pregu pregu ku Vanessa, é un kazal ki ten stadu ta da txeu ki fala na redi sosial. Últimus ténpu tanbê N ten stadu ta kunpanha es dôs, N ten stadu ta odja ma es ka sta frekuenti frekuenta djuntu ku kunpanheru, ma es ka sta ta mutu faze stories djuntu. N ka sabe si é kuzê ki ta ta pasa. I ten stadu ta odja ma es ka sta ta stive mutu djuntu di últimus dias li, bu sa ntende? Nen fin di anu es ka poi un vídiu djuntu, fin di anu es ka poi un fotu djuntu. Natal tanbê N ka sabe pamodi N ka mutu odja tanbê. Nton es ten stadu kada dia más ka sta sta pertu kunpanheru. Nton u ki mi sta ta atxa ma pregu pregu ku Vanessa dja sipara é verdadi? N ka sen fla absolutu ma é verdadi pamodi N ka sen stadu ta odja-s pesoas sen stadu ta odja-s na mídia. Será ki é stratéjia ki es sta ta uza? Nu ka sabe. I sera ki stratéjia tanbê ki es ta pô-u sabe ma pregu ku Vanessa stadu un kazal ki ta stadu ta expoi txeu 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 se relasionamentu na social media, na redi sosial, un relasionamentu ki kaba pa faladu i kumentadu na Kabu Verdi interu, tudu bedjus ku bedjas, tudu joven ku novu, tudu tudu mundu ta stadu ta konpartilha ses sena i ses bagulhu. I se ma fans ten kuriozidadi na sabe, bu ntende? Ma fans ten kuriozidadi na sabe o kuzê ki sta ta pasa ku ses ídolu, ou ku ses famozinhu, ou ku ses pessoa ki es gosta mesmu i é kela família. Nton, N kaba odja un post ki txoma mutu atenson i N ta kaba poi kel post li pa nhos odja, é un post ki txoma mutu, mutu, mutu atenson di mi. Undi post, post, undi o post, post, N ka sta ta odja undi o ê. Post ki N kaba di odja, li li. Oi un kuza li, família, kel-li é indireta, indireta, mas indireta, indireta gravi propi família. Kel indireta ki pregu pregu manda pa Vanessa, ok? Primeru lugar, el fla xavi di kaza. Sigundu lugar, dinheru ora ki bu meste. iPhone, ropas nova, kel bon foda. Família, u ki sabe ki pregu pregu na xavi di kaza é Vanessa. U ki sabe se di ki sera dinheru, N ka ta fla po N ka sabe. Ba ta odja, po Vanessa fla klaru ma pregu pregu kre iPhone ke ten. Nton, ropas nova, pode ser ki pregu pregu paga Vanessa ropa. Sei la, mi N ka sabe N konfirma li, kel-li u ki sta li ki pregu pregu skrebe, ki MC pregu pregu skrebe. Nton, i kel bon foda, família, i é un sena mutu konplikadu. I sa sa más. Tanbe el fla ma el skese di BMW. E pa ka fla ma é mintira, odja li, verdadi, N ta ben li na stories. N ta ben li na stories di MC Prego Prego pa pesoas ka fla ma é. Oi li, nhos oi li, na stória ta meste pregu pregu. Odja li. Você entende? É un kuza ki ten stadu ta fika mutu na ar, você entende? I bu sabe pregu pregu ku Vanessa ten stadu ta da mutu ki fala, muitas pessoas ta fala kontra, u muitas pessoas ta fala mal i mi ta kridita ma es gosta di kunpanheru realmenti i N ta gostaba txeu ki es fika djuntu, ki es fika más ta faze sénas djuntu. Má ultimamenti n sa fladu pregu pregu ku Vanessa un bokadu afastadu, si ntende? U ki n ta kridita pregu pregu kaba manda Vanessa indireta gosi li, kaba expoi un bokadu di sénas des dos, si ntende? I sima bu sa ta odja li, n ka sabe fla-u sertu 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 ma é pa Vanessa, n ka sabe fla-u sertu sertu ma é pa otus dama, má rialmenti. Sa ta mostra li si sin klaru ma indireta ki MC Prego Prego sa ta manda pa Vanessa modi MC Prego Prego ultimus damas ki es ten stadu sa partilha kes momentu uniku pikena ki N sai ma MC Prego Prego da iPhone é Vanessa nu ka ten nada ki pode ben da ki ki konsidi ku otu pesoa mas keli realmenti li MC Prego Prego kaba manda indireta pa Vanessa Prego Prego da Vanessa ropa novu Prego Prego da Vanessa dinheru ora ki meste MC Prego Prego da Vanessa iPhone Fogo Vanessa go ganha loteria na anu 2022 anu 23 ka sai modi eh é si mano Prego Prego bo tanbe suda tanbe ka meste ki fla bo é si tanbe bu tra na korpu tanbe nha mano bu sabe kuze modi bagulho é loku nha mano oh mudjer. Nu pode da tudu di no, má se amanhan N pode ka da. E vida dja manu, vida ta sigi e tanbe u sai kuze kual é. Família, nu ta fika pa li, ki é no vídeo ki N traze nhos. Ma MC Prego Prego ku Vanessa dja sipara más un bes. Kazal di silebridadi kabuverdianu ki ten stadu ta sta na mídia di kabuverdianu frikuenti, frikuenti. I dja kaba pa sipara más un bes i MC Pregu Pregu manda indireta pa Vanessa. Pode ser ki N sta ikivokadu, pode ser ki N sta eradu, má post ka ta minti. Kuzê ki MC Pregu Pregu fla? Dinheru, iPhone, ropa nova. Nton, ken ki Pregu Pregu últimus ténpu sta ta da tudu kel kuza li? É Vanessa! É Vanessa! Nton, MC Pregu Pregu ku Vanessa más un bes sta brigadu na redi sosial. Tô esperar o ki vai da. Família nhos ta spera o ki sta ta bai da. Kel post li n ta spera ma nhos ta interpreta dretu, ma nhos ta intende dretu. Kel vídeo li tanbe n ta spera ma nhos ta interpreta dretu. N kaba di kanta, n ta poi kel post li tanbe na vídeo. Nhos ta fika ligadu, nhos ta odja kuzê ki pasa. Kel ki nhos manda pa un MC pika di spika, akredita senpri na bo mano. MC prego prego manda indireta pa Vanessa e pa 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 tudu. MC prego prego. É un joven mutu talentozu ki sa ta rebenta mesmu a sériu i si bu odja kel múzika tanbe ku Dany Gato tanbe tevi 1 milhon di stream é ka kuza poku família é kuza brutal mesmu 1 milhon di stream na Spotify na redi sosial i na plataforma digital di múzika é mutu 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 inportanti pa senas di múzika kriolu i mutu pa senas tanbe pa MC Prego Prego ki dja stadu ta fai txeu barulhu. E MC Prego Prego ku Vanessa é kazal más famozu di momentu li na Kabu Verdi, kazal li famozu, big famous, es é mo kes selebridadi, é kazal ioiô, vai e volta, vai e volta, vai e volta, ta fineta kunpanheru di li, ta fineta kunpanheru di la, ta fineta kunpanheru di li, ta fineta kunpanheru di la, esi família é amor é fudidu pá. Amor é furidu pá, nu ka ta ntende sénas di amor, má amor é furidu. Nton, nhos fika ligadu kel é más un bes vídiu di kazal ioiô ki dja sipara, ki ten stadu ta manda indireta kunpanheru na redi sosial. Bu sabe ma ses love kumesa na redi sosial, nton tudu ses kuza é redi sosial. Família, kel-li nhos manda pa un MC Pika Rispika, primeru vídiu di 2023 família. Nhos bai ta mete like, pa mete like, pamodi 2023 li txeu ba xaver, manu. Fika ligadu, kel-li nhos bai pa un MC. Pika rispika. Txau, ti prósimu vídeo.